bien arrivé au jardin Henri de Sidaner. Mais quelle merveille! Mais où est la rose rouge? Étrange, c'est bien ici pourtant. J'ai peut-être oublié une allée. Chanson avant d'adresser la parole à la rose rouge. Bien faire une jolie révérence en saluant et bien attendre pour être sûre qu'elle ait fini de répondre à chaque question. Je crois que j'ai tout. Ce que j'attends avec impatience, c'est que le printemps arrive, que les bourgeons bourgeonnent, que les fleurs fleurissent et que nous nous aimions dans le vent. Je fais ce qu'il me plaît, en mes tout me sourit, je dis merci à la vie. Et mes ennuis disparaissent quand mes pétales apparaissent. Profitons de cet ivresse, car tous les plaisirs un jour. Les fleurs sont si belles autour de nous, belles autant qu'elles sont fragiles. J'aimerais toujours durer cet instant, mais la vie en décide autrement. Le décor se colore d'un millier de couleurs, tout ça me va droit au cœur. Et nos ennuis disparaissent quand les pétales apparaissent. Profitons de cet ivresse, car tous les plaisirs un jour étaient. Les pivoines se pavanent, c'est une drôle de danse qui fait rougir les bégonias. Les roses, leurs odeurs charment les promeneurs, la lavande repeint l'horizon. Camomille et jonquille sont autant de soleil qui rayonnent à nos pieds. Et nos ennuis disparaissent quand les pétales apparaissent. Profitons, car tous les plaisirs un jour seraient. Allez la forêt, protégeons-la, elle attend à nous offrir. Car elle guérit les maux et apaise les chagrins. Mère nature ne nous veut que du bien. Il suffit d'écouter l'opéra que nous donnent les oiseaux quand il fait beau. Et nos ennuis disparaissent quand les pétales apparaissent. Profitons de cette ivresse, car tous les plaisirs un jour cessent. Et nos ennuis disparaissent quand les pétales apparaissent. Profitons de cette ivresse, car tous les plaisirs un jour cessent. Bravo, bravo, bravo! C'était magnifique! Rose Rouge. Merci, merci beaucoup. Bonjour, chère Rose Rouge. Avec votre permission, je souhaiterais vous interviewer, s'il vous plaît. Je suis journaliste pour Histoires en haut et des milliers de followers brûlent de mieux vous connaître. Mais bien sûr, avec grand plaisir. Installez-vous là. Que souhaitez-vous savoir? Eh bien, pour commencer, pensez-vous aussi sortir votre premier single comme La Rose Blanche ou cherchez-vous toujours un producteur? Rouge! Je te tiens. Tu m'as encore piqué ma chanson. Combien de fois je t'ai dit de respecter mon œuvre? On est de la même famille, on peut bien partager. À condition de la chanter comme je l'ai pensé. Tu la dénatures. Rien que la première phrase, c'est ce que j'attends avec impatience. Et toi, tu fais
ce que j'attends avec impatience. Tout ça, c'est parce que ma version est bien meilleure que la tienne. Oh, comment oses-tu ? Eh bien oui, justement, j'ose de nouveaux instruments, d'autres rythmes musicaux. J'ai du groove. Je suis moderne, moi, madame. Et qu'est-ce que tu y connais ? C'est moi qui t'ai initiée à la musique, ingrate. C'est bien connu. L'élève dépasse le maître, jalouse. Moi, jalouse ? Et de quoi ? De mon style inimitable. C'est too much. Tu n'as rien compris. Tout comme moi, ma chanson est gracieuse et délicate, comme la blancheur de mon teint. N'empêche, la reine même, moi, toi, elle te trouve blafarde. Mais tu m'énerves. Allons, allons, mesdames, voyons. C'est un malentendu, vous êtes belles toutes les deux et chacune dans votre genre. Allons, calmez-vous. Il faut couper là. Oui, oui, il faut couper. On n'a aucune déclaration à la presse à faire. Absolument aucune déclaration. Ce que j'attends avec impatience, c'est que le printemps arrive, que les bourgeons bourgeonnent, que les fleurs fleurissent et que nous nous aimions dans le vent. Je fais ce qu'il me plaît en béton. Les fleurs sont si belles autour de nous, belles autant qu'elles sont fragiles. J'aimerais que toujours dure cet instant, mais la vie en décide autrement. Le décor se colore d'un millier de couleurs, tout ça me va droit au cœur et nous ennuie. Les pétales apparaissent, profitons.